Okay. Diyos, maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo Sa kami. ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Tulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Joy Briones, for the gift of life of Fidel and baby Briones, kan Briones family. Pasasalamat ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Maria Teresa Lim, in honor of St. Jude Tadeos, ni Mr. and Mrs. Manny Aidalia and family. Pasasalamat ni Marita Castillon, ni Edralyn Arevalo and family, ni Leo and Cynthia Ramos, Canolasco family, in honor of Saint Rita, dulot nin sarong devotee. Pasasalamat man kan Restum family, Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family, Mr. and Mrs. Alberto Homo and family. Special na mga kahagadan for good spiritual, physical, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, kan Garcia family, ni Judy Remilin Lee, for fast healing of recovery of Engineer Ella Ariola, kan Aguilar family, for safe travel ni Rap Pranada. Asing kahagadan man ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag, Ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Ki Elena, ni Carolina de Reyo and family, ni Ki Jean, kan Dumikil family, Ki Valeriana, ni Joyce A. Sarsa and family, ni Ki Jean Lorenzo, Cepina, Espiridion and Teresa, kan Dumikil family, Ki Remedios, kang Sarte and Abain sa family,
All Souls ni Jocelyn Nas, ki Richard ni Odessa Lumaad, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jing Gapayaw and family, ki Maria Rita ni Grace Osiliada, ki Carlo kan Makasinag family. Death anniversary of Leia asin ki Edgar and All Souls ni Prexy and Prime Rose, ki Edwin ni Joyce A. Sarsa, ki John and Aurea ni Edrelyn Arevalo and family. All Souls ni Gloriosa Lugronio. Presentasyon ni Leo and Cynthia Ramos asin Lily ni Corazon and Bobby Castillo. Diyos maray na aga po sa giraray. Ngunyan, iyo ang ikapitong Domingo sa ordinaryong panahon. Siringman iyo ang pontifical work of Saint Peter the Apostle. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sa Diyos na sa
Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa ngaran ka na Ama, ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ikapitong Domingo na po, sa kan ordinaryong panahon. Sarong Domingo na sana, malaog na kita sa panahon ng Kwaresma. Kaya sa satuya pong liturhiyang ngunyan, partikularmente sa satuyang Ebanghelyo, minaimbitar ini satuya na kita maghingowa na makalaog sa kahadian ng Diyos sa paagikan paghingowa ta na maging marhayon siring naan sa tuyang kagurangnan marhayon asin ini may papahiling ta sa pagkamuot po niya to bako sana sa satuyang mga nagugustuhan kundi pagkamuot lalong-lalo na sa satuyang mga kaiwal. Ngunyan bidbidontaan sa tuyang mga pagkakasala asin pagkukulang sa atubang ni mahal na Diyos asin in kapwa tao ihagad ininintawan sa mahal na Diyos tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa Indo mga tugang na nagkasala ako nin mahuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat na podinongan, sa mga tao marahayan mo. Ginoo mawi ka, rinograwin ka, sinasamabi ka, pinapamuraway di ka, pinapasalamatan di ka, uli ka, nagula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit, Diyos sa mga kakamhan, kagurang na ating kutong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, At ikaw naman, ikaw na nagpapara kan mga kasalanan, kinabang, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalanan, kinabang, kakuan sa mo pakimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kay kasalan, banal, ikasalan, kakurangan, ikasalan, urog, kahalangkan. Yesu Kristo, kaiba, kal Espiritu Santo, sa kamurawayan ka
kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa samong danay na naghuhurop-hurop kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramon na singgibo, kan mga nakakapaugma sa imo. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang dayaday na pagmidbid asin pagalang ni David sa pinili ni Diyos. Minsan may pagkakataon na pwede niyang gadanon si Hading Saul, dai niya iniginibo, minsan padakol na mga mararaot na bagay na ginibo laban sa iya. Pinili ni David na magtiwala sa hustisya kang kagurangnan kisa magtumang kay Hading Saul. Ang gawi na ini ni David, nagpapahiling nin tunay na pagkaherak, pagpapahalaga, asin pagalang sa kabanalan nin buhay. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kaitong mga aldaw, nagdumantulo si Saul sa kalangtadan ni Sif, kaiba ang 3,000, kan pinakamarhay ng mga soldados ng Israel, tanganing hanapon si David. Kaya kan bangging ito, linaog ni David sa kani Abisai ang kampo ni Saul, asin nanumpungan ninda siyang nagkakaturog sa tahaw kan kampo. Sa may pamayuhan niya nakatusok sa daga an sa iyang garod. Si Abner asin ang mga soldados nagkakaturog sa palibot ni Saul. Nagsabi si Abisai kay David, "Ngunya na banggi itinaon nin Diyos sa imong kamot an sa imong kaiwal. Tugote akong italok si Saul sa daga kan sa iya man sanang garod. Saro sa nang tusok asin daina kaipuhan uliton pa." Alagad nagsabi si David, "Daimo siya paggadanon, papadusahan ang ganin kagurangnan, ang si Isay man naggumadan sa hadi na sa iyang pinili." Kaya kinuha ni David ang garod asin ang dulay sa may pamayuhan ni Saul, dangan naghali na sindang dua. Mayo nin si Isay man na nakahiling o nakaaram kan nangyari. Mayo ni nagimata, turog sindagabos, huli ta pinakaturog sindang marahay nin kagurangnan. Nagbalyo si David sa kapantayan, asin nagtindog sa alitoktok kan bukid, sa sarong ligtas na lugar. Dangan, kinurahawan niya ang mga soldados ni Saul, asin si Abner. Nagsimbag si David, "Uya ang sa imong garod, mahal na hadi, ipakuamo saro kan sa imong mga tawuhan. Binabalusanin kagurangnan itong mga maimbod asin matanos. Itinao kaning kagurangnan sa sakong kamot ngunya na aldaw, alaga daay ko ginadan, ang linahidan nin kagurangnan." Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan marahayon asin mahiherakon. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kadag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, bilog kong pagkatawo, umawon ang sa iyang banal na ngaran. Kadag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog, laimo paglingawan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko ililigtas sa lulubngan, bibindisyonan niya ako nindanay, na pagkamuot asin pagkaherak. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Dain na kita pinapadusahan, susog sa satong mga kasaalan. Dain na kita binabalusan, susog sa satong mga karatan. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kung guraano ang rayo kang sirangan sa sulnupan,
Siring man ang pagrayo niya sa sato, kan satong mga kasaalan, siring nga ang ama nahiherak sa iyang mga aki, ang kagurangnan nahiherak man sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ikaduwang babasahon. Ipinahiling ni San Pablo ang pagkakaiba kang enot na Adan na tinauaning buhay asin kan huring Adan, si Kristo na nagtataonin buhay. An katukduan ni San Pablo minapasabot sa lambang saro na sa paagi ni Kristo ang gabos inaapudan sa panibagong buhay. Nalugod pa man ang gabos mabuhay sa dalan nin pagkamuot asin kabanalan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, nasasabi sa kasuratan, si Adan ang inot na tao, dinalang na tinaawan nin buhay. Alagad ang huring Adan, sarong espiritu na nagtataonin buhay. Bakong espiritual ang nainot na minaabot, kundi ang fisikal, dangan na ang espiritual. Ang inot na Adan hali sa daga, linalang sa alpog, ang ikaduang Adan hali sa langit. Ang mga daga nun arog sa tao na hali sa daga, ang mga langit nun arog man duman sa taong hali sa langit. Kung paanong kabaing kita kan tao na hali sa daga, siring man makakabaing kita kan tao na hali sa langit. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, alagad sinasabihan ko kamong mga nagdadangog sako, kamo tanindo an sa indong mga kaiwan. Gibuhan nindo nin marhay an mga nauungis sa indo. Bendisyonan nindo ang mga nagmamaldisyon sa indo, sinipamibi nindo ang mga nagpapakaraot sa indo. Kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling pa nindo an sa ibong. Kung may mag-agaw kan sa indong alikboy, itaw nindo sa kudan bado nindo. Tawan nindo ang lambang nagahagad sa indo. Kung may magkua nin anuman nasa diri nindo, dainan nindo iyan pagbawion. Gibuhon nindo sa iba, an buot nindong gibuhon ninda sa indo. Kung an mga namumuot sana sa indo, an namumutan indo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung an nagigibo sa nanin marhay sa indo, an gibuhan nindo nin marhay, anong halaga kayan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagigibo man kayan. Kunan mga tao sa nang pinaglalauman nindo, nindong makakabayan, an pautangon nindo, anong halaga kayan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa mga parakasala sa paglaom ng sinda makakabayan. Bakong arog kayan, kundi kamo tanindo an sa indong mga kaiwal, asin gibuhan nindo sinda nin marhay. Magpasubli kamo, na day naghahalat nin balos. Kung iyan ang gibuhon nindo, magkakaigwa kamo nin dakulang balos. Asin magiging mga agi kamo kan kahuruhalang kawi. Kulita marahayon siya sa mga mayo nin utang na buot, asin sa mga makasadiri. Magin mahiherakon kamo arog kan sa indong ama. Day kamo maghukom sa indong kapwa, asin day man kamo huhukuman ni Diyos.
Day kamo magkondinar, asin day man kamo kukondinaron ni Diyos. Magpatawad kamo, asin papatawadon man kamo ni Diyos. Magtao kamo, asin tatawan man kamo ni Diyos. Tamang takad, dasok, yinugyog, asin nagsusupay, ani tatao sa indo. Kunano, ang sukol na ginamit nindo, iyuman iyan ang gagamiton sa indo. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta, kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Yan. Pakigreet po kan sa tuyang mga katay na good morning. Salamat sa Diyos, tayaon ka mo. O, sabihon sa katay, salamat, tayaon ka. Buhay ka pa. Salamat sa Diyos. Ikapitong Domingo na po sa ordinaryong panahon. Kung dinangugtang marhay itong medyo halawig na ebanghelyo ta, it all boils down to this challenge and invitation. Na kita, maging marahayon, asin may herakon, siring naan sa tuyang Ama sa langit, may herakon. Dipisil ano? Kaya sinabi niya baga po digdi, introduction pa sana, sabi niya, paano tayo ini-expressar, ining paghingo at ang maging marahayon, yan, medyo duro dipisil. Kamo tanindo, an sa indong mga kaiwal, gibuhanin marhay, itong mga nauungis sa indo, bendisyonan itong mga nagpapakaraot sa indo o nagmamaldisyon sa indo. Asin ipamibi nindo itong mga nagpapakaraot sa indo. Kaya, kaiwal mo, ipamibi mo. Baka ipamibi mo, sana kunin ka na ni Lord. Dipisil ano? Pero ini ang paagi, tanganing kita daa, magkaigwanin lugar sa kahadean ng langit. Kung kita maghihingawang maging marahayon, siring na ang sa tuyang Ama, marahayon. May saro akong istoryang nabasa, sarong hadi dang naghihingagdan. Asin dahil ta naghihingagdan na siya, plano niya po na ipasa naan sa iyang trono, sa iyang aki o mga aki. May tulo po siyang aking lalaki na pwedeng magmana kang trono. Kaya lang, undecided siya kung si Saydig di undeserving na maging hadi. Kaya, tanganing, masolve niya ang sa iyang problema. Pinadala niya po sa kinaban, pinaluwas niya sa iyang kahadean, ang sa iyang tulong aki. Ilingon ko daw ngaya kung ano ang sa indang dibuhon na that would make them deserving of being the king. So enot pong aki, tadakulon sindang kayamanan, asindakulon siyang mamanahon sa iyang Ama, ang sa iya pong ginibo, ipinanao niya sa iyang mga kayamanan. Lalong-lalo na sa mga dukha. Anyway, ngaya, parakurakot man sa nainikan sa kuyang Ama. Ipanao ko na sa akap. Ipanao ko na lang ngaya. Kaya ito ang inisip niya. Tanganing siya, maging sarong hadi. So saro man, tig-isip niya, tadakol ngayang kaiwal, ang sa kuyang Ama na hadi, dapat ngaya ako, pag naging hadi, protektado ako. Kaya ang ginibo niya po, nag-enlist siya sa military, o siguro nag-third, auxiliary member kang Coast Guard, arog kang ibang mga lay minister. Nag-train sa military. Tanganing maprotehiran niya itong possible na kahadean na sa iyang mamanahon. Supang tulo aram po nindo ang ginibo. Supang tulong aki or son kay ning king. Ang ginibo niya po, nahiling niya sa iyang kaiwal na nasa peligro nin kagadanan. Sa iya po ining tinabangan. Yan, aber daw, kung ikaw po papipilion, si Saydig di sa tulong ini, ang sa hiling nindo na magiging hadi, deserving to be a king. Si Say ang boto sa number 1,
dae. Kulang suakap. Sisay ang boto sa number 2. Daing tarpulin. Sisay ang boto sa third son. Wow, o dakul kita. Tama po kamo. Supang tulong aki iyo po ang pinili. Sabi kan hade, the greatest virtue of a king, tandaan taman po ini sa pagpirili nga to kan sa tuyang mga leaders. The greatest virtue of a king that a king must possess aside from justice is compassion, especially for one's enemies. Pagkatapos kan eleksyon, tapos naman dapat ang politika, pagkatapos kan eleksyon, nag-iiriwal pa. Dapat magkaminuruota na. Iyan daan saro kan mga dakulaon na bertud na kaipuhanin sarong hade, apisar kan katanosan, siya dapat igwanin pagkaherak, compassion. Asin tataong magpatawad sa iyang mga kaiwal. Kaya digdi po sa tuyang ebanghelyo ngunyan, an sa tuyang kagurangnan, minaimbitar po sa tuya, nakuguson ining inaapod niya tong virtue of compassion and forgiveness. Tanganing kita da maging maninigo na magmana kan kahadean nin Diyos. Magin marahayon, magin maherakon, siring kan sa tuyang Ama sa langit. Paano ta po iyan gigibuhon? Ini mismong ebanghelyo ta nagsaysay nin paagi kung paano kita maging marahayon, siring kan sa tuyang Ama sa langit. Igwang mga suhestyon an sa tuya pong ebanghelyo ngunyan. Asin iyan, iyo an pagkamuot sa kaiwal. Takong sa tuyang maririparo sa kinaban, iba man ang tigsasabi, di ba? Anong sabi kan kinaban? Mamuot ka sa namuot man sa imo. Love your neighbor and hate your enemy. Iyan ang tama na gibuhon. It is the right and proper thing to do. Iyan po ang tigtutukdo sa tuya kan kinaban. Lintik lang ang walang ganti. Di ba? Ginibo mo ini sa kuya, kaipuhan makabalos ako sa imo. Sabi kan mga gurang, daing pangpang na daing kahampang. Makakua mo man ngayang hanap mo. Makakakua ka man ngayang katapat. Kaya may nadangog akong nagsarabi na pag ginapo ka ngayanin tinapay, gapuon mo man yung tinapay, pero nasa garapon. Iyan, lintik lang ang walang ganti. Pero ano sabi kan sa tuyang kagurangnan ngunyan sa tuyang ebanghelyo? Love your enemies and pray for those who persecute you. Sabiha daw yan sa kataid mong turog na ngunyan. Kamutan mo an sa imong kaiwal. Ipamibi mo itong mga nagpapakaraot sa imo. Iyan po ang tigsasabi sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ni, saro kan mga ehemplo na tinao niya digdi, kung ika sinampal sa saro mong pisngi, itao mo pa sa imong saro pang pisngi. Kaya mo iyan? Balua daw nindo. Sinampal ka sa wala, itao mo pa sa saro. Narumduman ako kaya nagkonsulta sa sarong gurang. Ako po ngaya, sinampal ngaya ako kay itong sarong lalaki. Tapos ngaya, duminulag ngaya ako. Sabi kan madunong na lalaki, hinapot siya, ano ngaya tiyo ang dapat kong gibuhon? Hinapot po siya, pero ang beses ka ngaya tabi sinampal. Adangog ko kaya gaya na, pag sinampal sa wala, itao pa suto. 49 beses ngaya ako, sino sampali ngaya ako? Sabi da akang gurang, nating konsulta niya, ay bumalik ka ngaya dumanoy. Pumasampaling ka pang saro, nganing kompleto ngayang 50. Sabi niya, ano man po ngaya, mapasampaling pa akong saro. Ito ngayang pang 50 sampal, para ngaya sa imong kadangagan.
sinampaling ka ngayang 49 beses. Dahil mo lamang sinado, dahil ka lamang naginibo, dahil mo lamang hinapot, natapo, tatig sa sampaling mo ako. Kan sinabi kan sa tong kagurangnan, na kita, we should offer our other cheek. If anyone hits us on the right cheek, it did not mean that we have to be stupid. Na magi kitang dangag to willingly submit ourselves to violence. Natugutan tanasan ng pagkulugon kita or to take revenge o magbalos kita. Hindi po sinabi kan kagurang na magbalos kita. Rather, He wants us to stop the vicious cycle of violence. Kung kita mabalos, hindi man iyan matapos kan ribok o violensya, it aggravates violence. Ang paborito hong ko po digding example, itong maestra na dinagitan kan principal, kan dinagitan po kan principal, siyempre, nakulugan subuot. Pag uli sa harong, nahiling si Inday, dahi pamaray nakaayos kan harong, dahi pa nakaralaba. Siyempre, taday niya man pwedeng baluson so principal, an binalos si Inday. O ika ngaya Inday, dahi kang kamugta ka nakasambahay. O dahi mo naasikaso ang dapat mong gibuhon. Kaya si Inday nagpulog man po subuot. O, kaya ang nangyari na, hiling man ni Inday sumato ang aki na 8 years old. Dinagitan man, rinapado man ni Inday. Nganing bumalos man siya. Ang problema su aki, dahil man pong kaya, nahiling niya man su ikos. Sinipa man su ikos. Nahiling nindo ining pinag-aapod na vicious cycle of violence. Su ikos, si sayang daog kang ikos. Tom and Jerry. Sisay po daog kang ikos. Sukino. Sukino man, luminaog sa aparador, nahiling sa uniform ni Madam. See? Anting sasabi kan sa tuyang kagurangnan, we should stop the vicious cycle of violence. Taking revenge never ends violence. It aggravates violence. In other words, gusto kan sa tuyang kagurangnan, na kita, we should take an extra mile in fulfilling the law sa pagsunod kan mga tugon ni Diyos. Bako sa na itong mamuot ako sa mga namumuot man sa ko. Kundi ngunyan, we should take an extra mile. Tigsasabi niya sa tuya, bako sa nang sumanga namumuot sa indo, asin makakabalos kan sa indong pagkamuot, kundi pati itong sa indong mga kaiwal. Because if you love only those who love you, what makes it exceptional or special? Sabi baga kan Ebanghelyo, kung namumuot ka sa namumuot sa nasa imo, ano man pagkakaiba mo sa mga parakasala, sa mga pagano, namumuot man sila sa namumuot sa inda. Pag kita namuot sa tuyang mga kaiwal, magigikitang matanos, asin marahayon, siringkan sa tong Ama sa langit. Kaya maghingawa po kitang maging mga marhay. Let us strive for perfection in our lives. And perfection is possible. Sa paagi ka ini, mabubuhay kita sa dignidad bilang mga aki nin mahal na Diyos. Amen? Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, sarabay niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagkilig siya kale sa kalangitan. Asina nila manuli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asina ni tawo.
Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too, nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang nanasing kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Panoonin paglao, magdulog kita sa mapagpatawad na Ama nan sa iyang pagkaherak sa to daing sukol, daing sagkot. Kaya masimbag kita sa kada petisyon, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibig. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan sa daga, magdanay na buhay, na panalmingan kang kapatawadan, asin pagmakulog ni Kristo. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing makanuod kitang magpamibi para sa mga nagkulog sa to, asin sa satuyang familia o nagdaranin anuman na kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa tahaw nin satuyang mga pagsakit, masabutan niya to na ang mga pagsakit ni satuyang kapwa, asin magkamit kita nin kaugmangan, asin katuninungan ni Kristo. Dangan ihiras ini sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Nanyugaan sa mong pamibig. Tanganing huli, kan satuyang pagmakulog, magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga nagihelang, mamaedad, asin mga pinabayaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagtalikod sa kinaban, magkamit kang premyo ni buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, na makakamahal na sinmahera ko, nagpapasalamat kami sa imo sa kapatawadan na itinao mo sa mo, hulikan sa imong akit. Tabangi kaming magpatawad sa sabuyang kapwa. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dahil kaming inudulong, kundi sa mong pagkaroon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako ang magkagurangan, iningatan niya umunyan. Lugod magitan danin kaligtasan para sa samo. Doktorin kami magheras sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako ang magkagurangan, iningatan niya umunyan. Lugod magitan danin kaligtasan para sa samo. Magpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong kakamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na Kagurangnan kaming nag-uutop kan sa ibong mga misteryo sa mga paglingkod na dapat sa ibo, nakikibaherak na naghahagad sa ibo, na ang dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo, sa kaligtasan magpauswag sa mo.
huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas. Dadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan. Dadaing kasagkoran. Taan mga aki, naharayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong tiripunon ginaray sa imo, huli kan dugo kan aki mo. Asin sa bagsik kan espiritu, tanganing anbanwaan na nagbilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga kuro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag, nin pagtubod. Banal, banal, banal. Ang kagurangan, Diyos ni mga upo, ang langit at sinaga, panokan sa imo, kamurawaya. Usana, usana sa kaitasa, usana, usana sa kaitasa. Kaladandan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Usana, usana sa kaitasan. Usana, usana sa kaitasan. Usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimimi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay tinian sa kuyang hawak, na idudolot para sa ito. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo magurangnan, Hindi nagpamareta niya mo, ang pagkabuhay mo diwari pinapahayag, sagkod na ikahagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papang si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon,
Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanikong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mula yaon sa langit, pabalanon ang ngaran mo, magdatugan kahadean mo, mangyarihan mo't mo. Sa halagang siring sa langit, bansa mo kakanon saro aldaw, itaon sa moyang unyan. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siringan pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin at darahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maubang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imuhan kahadean, asinan kamangyaringan, siringman at kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan na simpagkaburunyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po nga na ihiras sa lambang saro, aninakong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento itinusod sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandaan, hawak mong mahal. Tinapay asin harap niya mong inaangkon sa imo. Hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan. Asin pagpapahayag kan sa imo kabunawayan. Ikaw alam ning kaligtasan. Ang sakramento nagdadanan sa pagmamalikas sa usang kasalan. Tandaan, bagong timan. Tinapay asin harap niya mong inaangkon sa imo. Hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan. Asin pagpapahayag kan sa imo kabunawayan. Luhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki Iseso Kristo sa muyang tugang, asinan kalayunin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banki kan marakay na bareta.
Ining mga banhi magbago sa kaladman kang katawuhan, asing kang bilog na linalang sa pusog na pagkalat sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samo para tubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan na mimibi kami, warasan na an panuga na inako mi, makamtan mi an bunga kaiyan, huli kaining mga misteryo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ni kita ning ikaduwang kolekta para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 32,599 pesos and 95 centavos. An naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot man po sa 3,776 pesos and 50 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 11,824 pesos and 60 centavos. Para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang simbahan. Sa maabot na Marso 3 sagod 5, aldaw nin Lunes sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to girumdumon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules di Ceniza o Ash Wednesday. Sa maawot po mag-donate kan mga lumang palaspas, makidara na lang po sa satong parokya. Available man po ang 2025 calendar sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran man po ang gabos na maawot mag-intra sa sarong bangging pag-urugma. Ang Katiwala 1008 community, magkakaigwa po ning Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na Pebrero 28, 2025 sa Albay Astrodome. Asin ang ticket, available po sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran man po ang gabos na mag-atinder sa saro na pinakadakulang Catholic Praise and Worship Concert kan Live Loud Tour Bicol sa maabot na Marso 15, 2025 sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR, Legazpi City sa oras na alas 4 nin hapon. Ini, pupuunan nin banal na misa asin susundan kisarong banggi nin karantahan asin pag-umaw sa Diyos. Makakua po kita ning concert pass sa kantidad na 500 pesos, 300 pesos, asin 15 pesos. Hanapon lang po si Brother Martin o mag-upload sa cellphone number 0917-1128183. Asin, maabot miman po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 200 pesos, 100 pesos. Haliman po ki Jep Tugores 300 pesos, ki Yoli Maligat and family 500 pesos, asin Abion family 400 pesos. Diyos, mabalus po. Gusto ko po kamong i-encourage na makisumaro duman sa gigibuhon na Katiwala Post-Valentine Ball and Dinner for a Cause. Nagigibuhon po sa Astrodome. Sa Astrodome. So, pakisuportahan man po inita ang proceeds po kay ni kang Katiwala 1008. Iyo man ini ang tigtatabang taduman sa mga tugang yatong mga nangangaipo. So, nag-ugma ka na, nakatabang ka pa. Iba man itong
nakatabag na, matabag pa. Yan. So, ini, nag-ugma ka na, nakatabang ka pa. Yan. So, please support this. O, lalong-lalo na po kamong mga mahilig sa ballroom. So, magayon na mag-urugma kita duman sa Astrodome, February 28. Ano rin yan? Friday next week. So, please support that. Na-notice ko man po na hanggang niya nag-announce kita kalendaryo. Febrero na. So, baka pwedeng kung may mga gusto sa Indo na magsuporta sa proyekto ng Camparis, ang proceeds ka ini, makakatabang man po sa satuyang mga programa. Siguro at a lower price na lang, sabihan ta half the price, 50% off na kung gusto tang manao kaining kalendaryo. Imbis na magparaharap pros ka mo ki St. Jude dyan, darahonin do sa kalendaryo, dumanin do paghaproson sa indo pong mga harong. So, please support these efforts also kan sa tuya pong Paris. Available pa po ini sa tuyang opisina. Sana dahil na ini maabutan na Marso, makabanga na kang taon, igwa pa kitang mga kalendaryo. Salamat po. Thank you very much sa mga nag-serve sa tuya pong altar, sa mga lectors, commentator, lay minister, and sa tuyang mass collectors, at siyempre sa tuyang choir and live streamer. So, thank you very much po. Matinog na kita. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinbaherakon. Ano ma? An aki, asinan na Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darahon sa mga katawuhan, harayo haraniman, patuman banwaan, siya darahon niya tugon niya. Ang tataramon na dadamo, ang tinapay na Nagbaso. An mulabot in bagong puso, tangani sa kapwa Panginoon. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darahon sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darahon niya tugon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darahon niya tugon niya. Thank you and good morning po. Good morning to Father.